At dapat na paingatan ng ituturidad inspeksyon kaniti border points iti probinsyang Abra. Babay ni di checkpoint di second Abra PMFC di Tangadan San Quintin. Imo na nga naduktalan da ti panakabiyahe kuma ti agrup 140 kilos ti mapapati a frozen pork meat anay lugar iti pick up. May deliver kuma na ito iti may sa restaurant iti Bangin Abra iti bigat kalmaan. Kita mi GNT ko na, GNT di pagkargaan na. Dati ko, nakita mi nga ko diyon dati cooler. So di palukat mi, di kamati ko. Kadami ti taga DA. Ni damat frozen meat nga pork diyon. Kung ti Provincial Veterinary Office, itiniswat ng evaluation da, may bilang nga processed pork meat tinailugan can return to origin when ipasubli na ito'y itinagkapuan na iti La Union. Handa ka nung nabitbit di permits da ken dagijay documents da. Deto'y apukat processed meat, deto'y processed meat. Kaya nasawan na templaan dagituyen. Kat adda kanumat documents nga igam da. So tinaramid ditoy in pa-return to origin tayo antay pinalubusan nga isarek da, and we are waiting for the owner to come to our office tapno i-presenta na apo dagijay documents nga igam da. Nailawlawag nga darigiti kasapula na may pakita dokumento kadagiti processed pork meat. Para kadagiti processed pork meat products, isu dagitoy apo dagijay adda nalaukanan ti asin na templaan, ti masapul kadagitoy apo kat number 1 dagijay Food and Drug Administration nga license to operate, dagijay paggapuan na nga processing plant. May kadwa dagijay FDA nga Certificate of Product Registration, rehistrado datoy nga produkto. May katlo kat Bureau of Animal Local Shipping Permit. So may apply data shipping permit yan ti online iti Bureau of Animal Industry. Tapos ti may kapat dapat dagitoy nga produkto apo ket naipakada iti Provincial Government of Abra through our Office of the Provincial Veterinarian nga mapalubusan da nga may seret. Idinto iti bigat, iti matlaing checkpoint di 2nd PMFC di San Quintin, agarop 90 kilos sa frozen chicken breast meat ang nailugan iti van tinaduktalan ti polisya. Naipanday ito iti dua nga ice chest cooler ken naparabawan tinatengken da dumapay alako. Awan tinipakita ti driver as shipping permit ken da dumapay kasapulan na dokumento. Nagkapuna ito iti Baguio City ken maipan ko maitipitigan. Awan ti permit da nga mangiseret. Awan ti bit-bit da nga permit nga mangpalubos ko nga mangiseret da dagitoy chicken products. So, kinonfiscate apo dito ti tao tayo during the checkpoint. I would like to thank the provincial director talagamat nga pinapigsada, pinaigtang da ti pinagbantay tayo kadagiti borders tayo iti Abra. Inlawlawag ti Provincial Veterinarian, nagtalinet ti implementasyon ti ordinansa wano ti panakipawil iti selective frozen meat products iti probinsya. May parit lalo dagiti beneg iti pork products tayo. Isu ti parparit tayo latta apo nga sumrek han tayo pay nga palpalubusan dagito ita gapuyan ti ordinansa iti probinsya on the total ban of entry of pork. Tinaingat ang panakaipakat ti checkpoint ken inspeksyon ket wagas tapnon may pasigurado ti kinatalget dagiti may laklako a karne iti probinsya ken malikli ka na mapektaran ti sakit nga ASF ti swine industry. Daw-dawato mi apo kadagiti kalugaran tayo ti Abra nga alalwadan tayo. Dagitoy napintas nga sitwasyon ti animalis tayo ti uneg ti probinsya. Awan apo ti makwa tayo nga agraraira nga sakit, which is napintas unay ta napadasan tayo met ti sakit ti mapukawan ti alaga. Sapay kumatag ti tinulong tayo apo, han tayo kumay rason nga first time jakmat ammo kasi adda kami dito provincial vet office nga mabalinyo asiggan tano kapag titinulong tayo no kasano ti pamaayan tayo or anya dagijay dapat nga maamuan nyo kadagiti plan-planwen nyo ko mga may seret nga processed products. Kapayatan na, manamnamamit nga may suwat ni consultative meeting iti Opvet inton bigat tapnon mapagsaritaan ti may paka na presyo ti live weight ti baboy itintero a probinsya.
Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.